Un peu plus à gauche. Non, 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 tu vas à droite, là. Arrête, tu me perturbes, là. Tu y arriveras jamais comme ça. Maman, qu'est-ce qu'ils sont en train de faire, ces nuls? Se divertissent, ma chérie, ne prends jamais exemple sur eux. Oui, maman, promis. Vous savez qu'on est là et qu'on entend tout? Attends, mais c'est une superstar, elle. Je la connais. Elle s'appelle Fifou. Fifou? Jamais entendu parler. C'est une émission de télé-réalité rien qu'à moi. Toute l'année, il y a des caméras qui me filment. Et tout est retransmis à la télé. Oh, et on est en direct? Bah ouais. Allez, salut tout le monde! Ne fais pas ça devant mon public, t'es pas une star, toi! Ah ouais? Bon, tu vas nous laisser jouer tranquille maintenant? Va faire ta star ailleurs, nous on vit pas pour les caméras avec Jason. Je peux te rejoindre, Fifou? Moi je vis pour les caméras, l'écoute pas. Non mais regarde-toi, tu crois que j'ai envie de traîner avec toi? Wesh, le monde il est méchant. Sniff, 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 je t'aimais bien moi. Sniff, sniff, sniff. Il a réussi à me faire de la peine, t'as aucun cœur, Fifou. Par contre, tu peux demander à ton caméraman qu'il arrête de mettre sa lumière dans mon visage, s'il te plaît? Boy. Non, il doit filmer pour que tout le monde voit à quel point tu es nul. Car moi, je suis une star, star, star. Et je passe à la télé. Et tout le monde m'aime et m'adore. Tu danses mal et tu chantes mal. Vraiment, je préfère 100 fois mieux Skibidi Dop Dop. Hein? Qu'est-ce que t'as osé dire, là? Ne me compare jamais avec ce mec ringard. Fais attention de comment tu parles de mon ami Skibidi. Maman, le cactus, il a pas envie d'arrêter, là. Laisse ma fille tranquille et déguerpille, petit buisson. Buisson, moi? Mais wesh, les gens qui regardent la télé, là, vous avez vu le manque de respect? Il faut pas les suivre, ces gens-là. Regardez YouTube. Et abonnez-vous à ma chaîne et mettez plein de likes. Maman, il fait sa pub sur la télé, là. T'inquiète pas, ma chérie, personne ne s'abonnera à lui. Bref, allez, je vous laisse, moi. J'ai des devoirs à faire et puis ça m'intéresse pas de rester avec vous. Allez, au revoir. Alors, les devoirs... La racine carrée de 12. Qu'est-ce que j'en sais, moi? C'est un rond? Ou un triangle? Depuis quand on met des racines dans un carré, je sais pas quoi, là? Donc ici, ça va être ma nouvelle école? Ma chérie, tu as conscience que tu vas devoir côtoyer des gens impopulaires? Je sais, maman, mais ce sont les aléas de la vie. Tu es tellement courageuse, Fifou, je suis fière de toi. C'est une blague? Hé, hey, j'essaye de faire mes devoirs tranquille, là! Oh non, c'est pas vrai, y a le cactus qui est dans cette école! Fiche-nous la paix, on est en plein tournage! Mais c'est plus important ce que je fais, moi! C'est pas assez bien pour la télé, on va perdre en audience! Il faut vite le maquiller! Non mais arrêtez, je veux pas avoir du maquillage! Arrête de te plaindre, au moins les gens ils apprennent pas quand ils verront ta tête! Et à la télé, on met du maquillage, c'est comme ça! Voilà, c'est terminé, tu ressembles à quelque chose maintenant! Même s'il reste encore beaucoup de travail à faire! Mais qu'est-ce que t'as fait de moi? Faut que je me lave le visage! Bon, j'aime pas l'eau normalement, mais là, pas le choix! Comme ça, il y a le maquillage qui va s'enlever! La piscine qui est juste derrière, c'est celle qu'on va bientôt privatiser! Mais c'est fait exprès, là! Vous pouvez arrêter d'aller partout où je vais, s'il vous plaît? Parce que là, ça commence à faire beaucoup! Mais c'est toi, arrête de me suivre! À chaque fois qu'on va à un endroit, t'es là! Mais tu déconnes, j'espère! Je peux pas jouer tranquillement, je peux pas faire mes devoirs, je peux pas nager! Oh la honte, tu parles comme ça devant la télé! Oh la honte, allez, je vous laisse! Je perds patience avec eux. Toute ma journée, elle a été gâchée avec elle. Ici, ce sont les toilettes du restaurant. Non mais l'intimité, s'il vous plaît. On visite le restaurant. Qu'est-ce que tu fais ici encore? T'as besoin d'une description de ce que je faisais? Ça se voit quand même. Tu vas rester combien de temps dans Brookhaven? Pour toujours, on l'a emménagé ici. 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 Quoi? Définitivement? Oh, laissez-moi passer. Je pars d'ici. Il faut que j'aille voir Skibidi. Lui, il va me remonter le moral après cette terrible nouvelle. Sa maison, elle est trop belle. Je me demande combien il l'a payée. Oh! J'ai pas fait exprès. Alors, Skibidi, Skibidi, Skibidi. C'est moi, Skibidi, tu es là? J'ai besoin que tu me fasses une petite danse. Coucou, Cactus. Je suis la maman de Skibidi. Waouh, bonjour, madame. Vous avez trop la classe. Le dites pas, Madison. Qu'est-ce que je peux faire pour t'aider? Si c'est possible, est-ce que je peux voir Skibidi? J'aimerais qu'il me fasse sa danse légendaire. Il est pas ici, désolé. Il partit au lac Madison avec son yacht. Il a un yacht, carrément? Eh ben, la danse, ça paye. Merci beaucoup, madame, je vais aller le rejoindre, alors. Ah, que ça fait du bien de pas se sentir suivi. Attendez, elle est pas là, au moins. Non, ça va, pas de Fifou en vue. Tu as parlé de Fifou? C'est bien ça? Ouais, je la croise sans arrêt, elle est chiante. Parle pas comme ça d'elle. Je suis une grande fan.
Mais qu'est-ce que tu lui trouves ? C'est la plus belle. Et j'adore regarder sa vie. Dis-moi où elle se trouve. Alors là, j'en sais rien du tout, et je veux vraiment pas le savoir. Il faut que je la trouve. Car c'est trop une star. Et je l'adore Aurore. Voilà. Bon, allez, je m'en vais. Il faut que je trouve mon ami Skibidi. Wow, franchement, je pensais pas qu'il y avait des gens qui pouvaient être fans d'elle. Hey, salut Skibidi! Mais qui est ce? Et salut Cactus. Que fais-tu ici? Disons que j'ai passé une mauvaise journée et je voulais te voir danser. Pour oublier, tu vois le délire. Ouais, plus ou moins. Que s'est-il passé? Et ici, c'est le yacht qu'on va privatiser. Tu vois ces gens-là, Skibidi? Eh ben, c'est eux la source de mon problème. Oh mon dieu, je rêve, c'est le vrai Skibidi devant moi? Oui, pourquoi? Parce que je te déteste, maman, c'est lui qui me vole la vedette. D'accord, je vais régler ce problème. En plus, le caméraman, il est parti. Allez, on prend un peu de recul et on se calme. C'est pas comme ça qu'on règle les problèmes de popularité. Mais maman, règle lui son compte à lui aussi, à ce cactus. C'est le psychopathe Skibidi, viens, on s'en va. C'est bon, Skibidi, on a réussi à se cacher. Mais je lui ai rien fait à cette fille. Je la connais même pas. Elle s'appelle Fifou. Elle est jalouse de ta popularité. Maman, regarde, ils sont là. T'inquiète pas, j'arrive, je vais m'occuper d'eux. Ah, il faut courir, vite. Il faut se cacher. Non, pas là. Mais on va vite dans la maison, on va fermer la porte et se cacher à l'intérieur. Vite. Et viens, vite, dépêche-toi. Voilà. Ferme la porte, Cactus. Oui. Voilà, c'est bon. La porte est fermée. J'ai entendu dire que tu avais des pouvoirs magiques. Pourquoi tu les utilises pas? Parce que quand j'atteins un tel niveau de peur, je n'arrive pas à les utiliser. Mais je vais essayer de me reprendre et ça va fonctionner. Je vous ai retrouvé, vous! Cette maison ne résistera pas longtemps! Mais elle est folle! Elle va réussir à rentrer, Skibidi! Je saurais pas me transformer, désolée. J'ai été ravie de te rencontrer. Bientôt, je vais détruire la maison et je vais vous découper en petites rondelles! C'est une psychopathe level 10. Peut-être que si j'appelle les secours, ils vont arriver avant qu'elle rentre. Allô, police? Ouais, allô? C'est trop tard. Merci quand même. Vous avez quelque chose à dire avant de mourir? Oui. Maman de Skibidi. Qu'est-ce que tu me racontes, toi? Vous allez vite le comprendre. Toi, tu toucheras pas à mon Skibidi d'amour. Oh, merci madame. Mais je pense qu'elle a eu son compte, là. Non, pas encore. Ça te pose un problème? Non, pas du tout. Bon, la team, je vous laisse. Oubliez pas de vous abonner avec la cloche si c'est pas encore fait. Et s'il y a 4000 likes, je clash la fistard. Au revoir!